Yorana. Bienvenue au château Puy d'Amour. Donc vous pouvez constater que le beau vignoble avec tous ces raisins à maturité, presque à maturité. Les vendanges vont débuter dans une dizaine de jours. Voilà, une belle exposition plein sud avec des beaux terroirs d'argile rouge. On voit cette belle terre. Regardez, voilà. Ça c'est excellent pour les cépages comme le merlot, le malbec, qui sont les cépages dominants du Puy d'Amour. Une culture biologique. Vous pouvez constater un enherbement total sur un rang sur deux. L'autre rang est travaillé. Voilà, pour pas trop concurrencer la vigne. Alors, on va regarder si le raisin est prêt pour être cueilli. Voilà, on voit les jolies grappes. Donc en fait, on tire les graines comme ça et on goûte. Il faut que les pépins deviennent marrons. Et là, ils sont pas encore tout à fait marrons. Je pense que le taux de sucre y est, mais la maturité du tanin n'y est pas encore. On va aller au chai maintenant, voir tout ça, vous expliquer comment se passent les vinifications. Alors, nous voici dans le chai du château Puy d'Amour. Donc vous voyez toutes les cuves qui sont en inox, avec cette partie-là que l'on peut voir, qui est en fait pour la thermorégulation. C'est-à-dire que cette partie est creuse et il y a de l'eau qui circule à l'intérieur de cette partie, qui chauffe l'eau chaude ou de l'eau froide, qui chauffe ou refroidit la cuve suivant la consigne de température qu'on lui donne. Voilà, parce que pour faire le type de vin que l'on fait avec Château Puy d'Amour, c'est un vin sans sulfite. Il faut pouvoir maîtriser la température, vinifier à basse température, et on obtient grâce à ça un fruit éclatant. Le fait de ne pas mettre de sulfite, les tanins sont beaucoup plus veloutés et le fruit, c'est des arômes de fruits noirs, de fruits très mûrs, confiturés, avec une belle fraîcheur et une belle acidité quand même. Voilà, un équilibre qui est vraiment magnifique. Millésime 2020 à boire dès maintenant, et je vous le conseille sur un poulet grillé accompagné d'un riz coco et d'un chutney de mangue. Manolia.